Bewoners van de Mahostraat in Saramacca hebben vanmorgen het initiatief genomen om de weg te barricaderen. De Mahostraat, een lange zandweg waarin wij twee scholen hebben. U ziet het, aan mijn rechterhand hebben we daar dan de middelbare school. En er is ook nog een lagere school verderop in de weg. En dagelijks moeten ouders, verzorgers en de scholieren trotseren om hun eindbestemming te bereiken, want de weg die verkeert in een zeer slechte staat. Vandaar dat de bewoners dan gemeend hebben om door te barricaderen aandacht te vragen van de daartoe bevoegde instanties, in het bijzonder de DC van Saramacca. Waarvoor zij ook aandacht vragen is dat bushuisje dat er hier op de hoek staat en waar er een aantal zinkplaten missen. En vanwege de regens moeten de kinderen dan daar allemaal daar staan wachten op de schoolbus. En ze worden nat of ze staan in de zon. En daarvoor vragen deze bewoners dan ook aandacht voor. Ik ben Sefilian Tamka. Timalanil. Ja. San na a probleem, heren, dya na Mahostraat? A probleem fu Maho dya na a pasi, luku. Dya leki dya a no tumsi fara fu unu. Yu e si a bigi skoro. Nanga moro bakasi a lagere school de. Èn noiti te yu tan tiri, no wan sma no e luku yu. Ma a dei san yu meki bekend tak' yu wani du wan sani, dan den e sorgu, den e, de zogenaamde den e beweeg tak' den du wan sani. Dus èn san yu ben meki bekend, san yu bedoel? Tak' unu bo bondru kon na wan leki buurtmanager, buurt sani toch? Bewoners. Dan wi o tapu a pasi. Dus dan den man yere. Èn unu ben barricaderi a pasi dus? Fa mi poti a baril dya, direct mi si prowagi ben kon. Ya, den taki un mus stop, un mus go, un mus teki wan stap go na DC fosi èn so. Èn winsi yu go na DC soms, luku fa oli kon diri. Na zomaar yu o bron kande 150 SRD oli go na dape. Yu no feni a moni tere. Dus moro bun un bigin du disi, meki a si leki wan burgermoeder, tak' ala dei a e psa dya go na Groningen, meki a luku Maho. Winsi a stop, meki a luku Maho tak' na libisma e tan ini Maho pasi, a no meti. Efu a abi pikin tu san mus go na middelbare skoro, tak' luku a middelbare skoro dya. En no wan doti e wagi banti go na a skoro dya tu. Èn unu abi famiri, ala sma dya ini Maho pasi, na leki brada wi e libi. Daarom mi denki tak' un bondru kon na wan, efu winsi den no man du en, tak' un no e begi tak' asfalteer, maar meki a pasi grati, tak' wagi no e fasi moro. Ja, meneer Timal. Ja, meneer Ganesh, het is diezelfde probleem, toch? A pasi disi a kon tumsi slecht kba. Luku, mi e tan te na bakasei. Èn fu kmopo fu bakasei kon te na fesisei, a sani e teki mi bijna dri kwartier langa. Toch? Mi bedoel tak' skoro de dyaso, wan skoro de na bakasei. Mocht het zijn wan suma siki dyaso nownow de. Mocht het zijn wan suma siki dyaso ini a buurt, wan ambulance no man rij go, fosi a ambulance rij doro dape a libisma dede kba. Mi ben go dri leisi, mi ben go na BO kantoro. Èn a ten dati den man ben rij nanga truck nanga santi dyaso. Dri leisi mi go, alen ben fadon precies so. Efu den man taki alen e fadon, dan yu no man, toch winsi alen e fadon, den man e rij nanga truck dyaso, den man e tyari santi go na bakasei. Maar baka dati niks. Dri leisi mi go drape, den man no e taki niks. Èn steeds, sinds a ten dati a pasi disi kon moro slechter. Ala dei mi e rij ini a pasi disi, mi e go na woyo. Mi mus kmopo ala dei, mi no kan tan sidon, efu mi mus go bai wan sani na wenkri, na te na fesisei dyaso mi kmopo kon. Ma fa a kon dati a pasi e kon so slecht? Efu a pasi, eigenlijk a pasi disi a mus beleg now, den man e skrebel en even. Den man e tyari wan grader kon, grader a man even, èn den man e libi en. Ma steeds a man o kon moro dipi, toch? Den man beleg a pasi disi, sondro fu beleg en a pasi disi no o kon betre noiti, winsi san den man e du dyaso ini den olo dyaso nownow de. A no o yepi, kon luku en baka wan wiki, dan yu o si a sem pasi disi. A o kon sem fasi baka. Ma mi si den man trowe pikinso santi, o ten dati psa? Esde den man bigin du a sani dati dyaso. Den man trowe dyaso, den man trowe pikinso moro fesisei. Mi no sabi efu den man o go na bakasei ete, want bakasei drape, noiti den man, a dyesi leki libisma no e tan. Efu yu si a berm, a grasi hei so. Bun bigi bigi olo de drape, niks den man no e du drape. Den man e du wan pikin sani, alleen fu sori, èn daarna den man e tapu. Ma daarom dan, over a sani disi dan un taki, ei, un o teki wan stap. Yu sabi toch, fa a sani disi go moro fara. Dus a olo san un e si drape, a ben de wan bun bigi olo. A ben de wan bun bigi, wan heri deki buis ben sori dyaso fu waterleiding. 1:30 mi go sribi, mi denki buurtiman e fasi, mi e go yepi pusu. A frow srefi e wraki tapu mi. Taki zomaar yu e go yepi. Omdat dori den poti a santi, den yere wan skets taki pasi o tapu. Dan zogenaamd meki neks no sori, bigi olo no sori. Dan den man poti en. Maar a no lanti santi ben feni eerst. Na sani, a eigenaar fu a santi peti ben gi den man taki luku, mi e doneri wan truck santi. Ma dati a no lanti. Dati mi e taigi yu, efu DC ben abi ai, leki burgermoeder, efu a ben abi ai, un no e beledig en, ma efu a ben abi ai, a e psa dya go na en kantoro, dan a bo si taki Maho pasi fokop. A waterleidingbuis ben de dya. Leki dya a waterleidingbuis ben de. Efu wan truck ben go tapu en, a sutu. Maho no abi watra. Ya. Èn sani, yu taki 1:30 mamanten yu go sribi, san psa, wagi ben fasi dyaso? Wagi e fasi, alen ben kon toch. Dan den wagi e sidon, den pikin wagi, den Vitz, den sidon, den fasi, mi e yepi. Ya. Èn den skoro pikin, skoro bus èn so e go teki den? Den ben poti den pikin dyaso? Nee, mamanten mi si omeni juffrouw weiger. Den go, den abi famiri pikinso moro fara. Dan den go poti a wagi na den famiri, dan den kon, den saka dya. Dan den waka go miti a skoro. Dati mi si mamanten. Ya. Dus un barricaderi a pasi, ma skowtu kon puru a barricade. Èn den, ya. A eerste sani san un poti na a barrière. Dan un bo bigin poti den pallets now. Dan skowtu kon, den taki no, a sani no e go so. Moro bun un teki wan stap go na DC fosi. Dan un kan barricade, den taki. Dan efu a de so fara, dan kande densrefi kan ondersteun, yu sabi fa toch. Ya. Ma yu ben abi wan boskopu gi a DC? Mi abi a boskopu. A no Maho wan. Dus luku, verleden a kon nanga minister Noor Mohammed dya. Leki ondro a kampu dya. Skoro pikin. Leki dape den knapu, mi no sabi san den buurt sani no, of sani of werkbezoek. A kampu dati skoro pikin, ala mamanten, maandag tot vrijdag. Ei knapu, alen e fadon. Alen e fadon. Leki ondro a kampu dati DC nanga minister knapu, den no abi ai fu si taki a dak zinkplaat no de fu poti. A man, wan fu den man dape srefi ben de. Mi kari a man fu gi a man a boskopu. Ma a man taki dadelijk. Ya. Mi si wantu dak, wan dak e ontbreek. Ya, heri a sani na bigi bigi olo dape, meneer Gani. Ya, ya. Toch. Dus den man mus du wan sani, mi e taigi yu, a sani disi kon weri mi ede kba. Na ala dei mi e rij e go kon, e go kon ini a pasi disi. Soms mi e denki, yu e mopo foto kon, angri kiri yu efu yu wani rij doro snel na oso. Never, noiti yu no man rij doro so snel. Soso problem yu e kisi. Dan yu mus tu pati drai, yu mus kenki wagi onderstel. Èn a no taki na wan diri wagi mi e rij, na wan bun owru wagi mi e rij, ma toch a vervoer e yepi mi. Èn efu a dati e broko ala leisi, sowan diri ten dan mi mus go bai onderdeel ala leisi, dati san mi o nyan? Mi no man nyan neks. Maar jullie hebben niet alleen een burgermoeder, a no wan burgermoeder wan un abi, un abi RR, DR, un abi ook volksvertegenwoordigers, de DNA-leden. Ya, ma omeni leisi mi taki, noiti mi no e si so wan DR of wan RR e du wan sani dyaso. Mi no e si den man fesi srefi. Ma solanga verkiezing nader, dan yu e si ala den man e lon kon. Ala den man e lon kon, huis aan huis. Ei, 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 yepi mi, yepi mi. Ma solanga verkiezing klari dyaso, never yu no e si no wan fu den man dyaso ini a buurt. Ma yu abi ook tu DNA-lid Jogi, yu abi DNA-lid Debi. A man dati srefi yu no e si noiti ini a buurt dyaso. Solanga verkiezing klari, noiti yu no e si a man ini a buurt dyaso. Maar dadelijk te verkiezing o nader, dan yu o si a man de huis aan huis bezig. A sani dati no kan, na unu poti a man drape toch, dan a man mus luku unu ook tu, ma den man e drai en fesi, den man e go wroko tra, tra, tra. Ala leisi yu e yere taki na Saramacca, sa bigi Saramacca, maar dit is ook een Saramacca gebied. Laat ze hier ook even kijken. Toch? Want a no dagu nanga puspusi e libi dyaso, na libisma e libi dyaso. Dus mi hoop taki den man, alsnog den man o du wan sani yere. Den man o bigin du wan sani, want a sani disi e sori wan probleem kon kba. Toch? Maar dus vanaf tide un no o barricaderi moro? Nee. Efu den man wroko go, efu den man seti a pasi gi unu, dan un no abi probleem, unu srefi no abi probleem. Efu a pasi bun, dan sanede un barricaderi, un no abi barricaderi. Ma efu a pasi de so slecht, ala man e firi en, dan un abi fu du a sani disi. Un abi fu du en. Tra fasi no de.